Mae Parti Ponty y flwyddyn yma yn 4 lleoliad dros Rhondda Cynon Taf. Mae Parti Ponty'n briliant yn Ponty, ond y ffaith bod nhw'n dod lan i'r cymoedd, y ffaith bod nhw'n dod lan a dangos off bod, enghraifft, mae person sy'n byw dros nesaf fi, mae'n ei 70au, mae'n mynd mas weithiau, a thi mas fan hyn heddi, and you go, there was music on, it was fabulous. I couldn't understand a word, but it was brilliant. Dwi wedi dod i Parti Ponty am y tro cyntaf achos bod yn rhywbeth lleol, dwi'n gallu cerdded yma. Ni ddim yn meddwl bydd gymaint o bobl yn droi lan oherwydd oedd e ddim yn canol y dre fel blwyddyn ddiwetha, ond mae wedi bod yn brysur trwy dydd. Pobl ifanc lleol o Pontypridd a'r Cymoedd, di-Gymraeg, o ddim hyd yn oed yn rhan o Parti Ponty, ond galw mewn i'r clwb wrth fynd ar crol trwy dre mwy na lai, ond yn sylwi yn syth wedyn pa mor dda oedd y bandiau hyn, a bod y bandiau yn canu yn Gymraeg. Fi'n credu bod yna goriad llygad i bobl ifanc i weld bod yna diwylliant bywio Cymraeg fel yna yn bosib. I thoroughly enjoyed the Welsh music. Fi'n siarad Cymraeg fian. I've come with my sister today to actually experience something new, Welsh language, which I think is very important in Aberdare lately. Because during the 1900s, Aberdare was a Welsh-speaking community, and now it's more of an English-speaking community. So tonight is able to connect with that history and culture where we live in Wales. Mae digwyddiad y byw fan hyn yn hollol hanfodol achos ti'n meddwl Sara yn ferch fach i. Dwi byth di bod i digwyddiad fan hyn o flan. A sa i di gweld i trwy dydd achos mae di gweld ffrindiau. So mae hi nawr yn ymwneud â'r iaith Gymraeg gyda'r ffrindiau ysgol i tu fas i'r ysgol. Mae'n cyfle i siarad Gymraeg gyda'r bobl yn hana. We've just been in High Street Social. We've got a great singer in there called Gwilym, singing some traditional Welsh songs, and it's just great. You know, whether you're a 5-year-old, whether you're a 55-year-old, it doesn't really matter. Everyone seems to be enjoying themselves and happy to be here. Rwy wedi joio wneud pethau'r circus a gwrando ar pawb yn canu tu fewn. A heddiw ni yma i wneud celf gyda'r plant. Wyddwn ni yn perfformio efo ysgol Evan James o'r oedd e'n teimlo'n great. And it's just a really good family-friendly vibe. Dwi'n mwynhau Parti Ponty. Great choir, great songs, everything. Amazing. Mae'n gwych i gweld faint o pobl sy'n dod allan heno i supporto. Mae lot o bobl yn iws i glywed bandiau Saesneg, yn gwneud covers, bob nos Sadwrn, ond mae'n neis cael bandiau Cymraeg, caneuon Cymraeg yn cael ei glywed dros y dafarn i gyd, a hefyd ar draws Treorci i gyd. Mae fe'n lyflu cael fan hyn yn y cymoedd. Be sydd angen yw mwy o hwn, a be mae'n medru'r iaith yn gwneud ar hyn o bryd, mae'n wych, a mae'n newid bywydau.